Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Bilal Ansari. Añár fúañra asé Bangkok ottú Háji Ismail bái. Háji Ismail bái Bangkok ottú aiccé dé Rohingya mozulum, dec sári, nizor woton sári, nizor don doulot sári, ze bái endore zulum goijjé, háitte, maijjé. E Rohingya bái añára ende saibálla bóli aiccé Bangkok ottú bicí hoctho gorí. Ó añár fúañra asé, goto hailló añár fúañra aiccíl. Aijja onorare en ekkán zagar mazé ainní, onorare en ekkán zaga deháibálla ainní. Añár thík fisóne só, onora yián óile Nabodoijja. Añár thík fisóne ziyán asé Nabodoijja. Nabodoijjar ókole zin dehá de Nappura. Nappura añárar fisóne. E Nabodoijja yián añí onorare age hoiyí, Nabodoijja fara beci añárar maa boin, añárar gura gara baicca, añárar bura buri murubbi, hoddúr mani dali lefalai Nabodoijja. E Nabodoijjar mazé dui tin mac, sair mac age añárar Rohingya holla baiccé doijja yiánor mazé. Borma zulum gorí, añárar maa boinore bola suri, decóttu sibi dóri, haçi, mari, dan doulot loi félai, gór bari loi félai, zinda zalai diyé, guli mari mari félai, héilla zulum gorí doijja yiánor mazé bola dóri théli diyé. Doijja yiánor mazé no no fa, no mazé failiye bicí manúic uçí giyói, doijja yiánor mazé dufi giyói. En ekkán doijja Nabodoijja onorare age deháiyi, yián Nabodoijja, yar fisóne ziyán asé yián Nappura, yar fore Usingya, ekkán ekkán state by state añárar fara ókkol asé. Tóile yiánor arekkán, añára ehón Sodiri fara, Bangladecor Sodiri fara nila, eçé arekkán, eilla ekkán yiánor mazé history asé. Thík añárar fosín dhákottu ziyán asé ya, añárar ziyán fosín dhákottu dehá fara, yián óile Sodiri fara. Sodiri fara mane nila loi ere bazaiya, Bangladecor nila loi bazaiya Sodiri fara. E Sodiri fara mazé táke de Rekain Mog, beggún Mog, Rekain. Ze Rekain ókkol Bangladecottu Bormat zaibo óile aiyé, kessú Rekain Bormar mazé loi zargói Moge. Tarare laloc di, tarare gór dibo hoi, zaga dibo hoi, sompotti dibo hoi, Rohingyar sompotti, Rohingyar zaga, Rohingyar gór dibo hoi. Ze laloc di Mogore Ragamati, Hágarasori, Bandarmoti Mog loi zargói, Borma zargói, e Mog ókkol iyór mazé zai táke, rati iyót asé mane tara zin eçé esthaniyo Mog asé, tara tarare communication gorí ore, tarare Borma mazé far gorai de, e Sodiri farattu zin Mog zar, maximum e Sodiri farattu farat de. Tóile yián ekkán hén zaga mara aiccé aijja, en ekkán zaga onora deháibálla ki Nabodoijja, en ekkán zaga onora deháiya Nappura, añárar thík ziyán fisóne asé. E Nappura yiánor mazé añárar Rohingya maa, boin, baf, bái, házar bosór óite bosobas goijjé fara yiánor mazé. Aijja Nappurar mazé hon gór nai, bari nai, zalai félaiye, mari félaiye, furai di félaiye, zinda zalai diye. E Nappurar mazé hono musolman nai, eçé kessú Rekain asé. Ze zagar mazé Rekain loi añára loi fúañra accílam, házar bosór óite tarar kúcir mazé añára gelam, tarar ferecanir mazé añára gelam, añára loi tarar loi uggúa accílam. Exactly Bormaiye military government, zalim government, extremist government e tarare hodún bútore hosara golai di, añárar kessú hóraf hotá golai di, tarar Mogor monor mazé, añárare tara Borma miliyore, military miliyore, añárare beci lamba time óite, tara 70 bosór óite tara uggúa planning goijjé, añárare dec yián sáraibálla, añárar Arkan ziyán añárar media asé, Mog loi añára mili táitam, añárare tara dase mili ekala háibálla, Moge háibálla buli tarare Bormaiye cíñai di, military cíñai di, tarare añárare entu bola zuri, añárare sibiyore, push gorí añárare Bangladecor mazé fathai diye. Aijja 12 lak foijjonto mane Ukiya thana diyan, thanar mazé, ek zaga gura, gorib dec, gorib manúic, terfalor tole en gorom aijja prai 38 degree eçé Celsius, 38 Celsius aijja Teknafor mazé, nilar mazé aijja añára así, Háji Ismail bái añárar asé. E goromor mazé añára Rohingya hár uggúa góre góre zai faijjí, incállah. Fottí góre zai no fari beci manúic, ziyór mazé manúic hoctho far, faní loi hoctho far iyót giyé, dabai loi hoctho far iyót giyé, Háji Ismail bái háli loi añárar fúañra asé. But añára in enough no, ekzonor ham no, uggúa gucthír ham no, uggúa faijjar ham no, in fura decóttar ham, fura international community r ham, cúdu Rohingyar ham no, fura international community ye zin gorér, alhamdulillah, tarare Allah jaza khair douk, zetará gorér, zeibók, but enough nor, full nor, food zin der ino hono full nor, edún maincóre sombob no. Toi keén goijjum, añára onora beggún miliyore gora foribo, in añárar maa boin, añárar baf bái, Háji Ismail sáb aiccé, alhamdulillah, Háji Ismail sábe kessú hoibo. Arekkán hotá, onorattú añí bout din mane onorar fúañra accílam, añí Bangladecor mazé 1 mac dóri así, bout añí zeddúr faijjí onorar añí report ókkol, añárar maa boinor duk dorod deháibolla cesta goijjí. Ér bútore añí uggúa insán, añí uggúa manúic, óite fare añáttu kessú golti óiye, óite fare kessú búl óiye, óite fare honikar nam dóra no za, honikar gór dahá no za, añí uggúa insán, goromor mazé beci gorom eçé aiccí, onora añáre maf gorí diyo incállah. Añí zaiyum boi beci din nai, óite fare onora samne abbar aiccúm, óite fare ar no aiccúm. Zeddúr report goijjí, zeddúr report ókkol onora deháiyi, ér bútore golti óile búl añáre maf gorí diyo, añí uggúa onorar bái, maf, incállah, insánottu golti asé, añáre maf gorí diba incállah. Allah basaile agami bosór abar aiccúm incállah. E Rohingya hín zodi tákile, e duk hoctho hín no furaibo. Hín aijja ehón din hoctho no. Hín lamba uggúa time asé, Bormaiye ehón hínore ehón repatriation goitto no. Bormaiye ziba hoór state bútore mane classic misá hotá hoódde, duk hába sokol aijja 80 bosór óite duk hába de duniyare. Hín ehón Rohingyare nito no. Tóile añár bái janab Ismail sábe kessú hoibo, añí taire welcome zanai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Háji Ismail, añí de asé Bangkok, Thailand or maze táki. Añárar organization or nam óilde Rohingya Peace Network of Thailand. Añára Rohingya lla kessú baba sinta gorí de ér bútore así. Incállah, añí de asé zeddúr fari eddúr de asé añárar uggúa guramikká organization, zeddúr fari eddúr añára koumolla baba sinta gorí. Alhamdulillah, Allah ye de asé añárar mozlum koumore añára dahái faijjí de, dahái fella buli ekkán takot diyé de, yián maze Allah asé, Allah cúkuriya. Toi ehón añí hoitó saidde ki hoilé, añára ziyán niki iyór maze Mog Fara ekkán añár Belal Ansari bái, janab Belal Ansari bái, yián asé ki hoilé, ei Mog Fara asé interview loilam, eçé de asé ki óiye, tuáñra de asé, tuáñralla ki hosto, ki duk, ki asé, en fusár loi de eçé Moge de asé hoódde. Añárattú eçé de asé, e dec iánor maze, Bangladecor maze añárattú de asé full right asé, añára e decor maze minority óileyo, 100 taka ni, átor muthor ettú, mani hougga Mog óileyo, añárattú beçe Bangali ókkol asé de, hítarattú zendilla zendilla right asé, yáttu aró beci right añárattú asé. As a minority hísafe, añárar decor maze añárare ki gorédde minority hísafe, yián loire bábi sailam, ítarattú full citizenship uggwáttu zeddúr right asé, yáttu aró bolke aró hókumote de asé, ítarare asé protection diyóre, héndilla gorí de asé raikké. Te ótolla hoódde, añárattú asé beci bába sinta gorón sai, yiánor babote añára ki gorí, añárare ki gorí. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.